Shalom ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat man banta kerina. Bujur ninta man Tuhan, iberekenNa denga kesempaten man banta, guna banci ngelakoken perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. E maka mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Bapa si ni Surga, erkiteken Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bage pe Kam tetap si mereken pasu-pasuNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe i bas jabu-jabu kami kerinana. I bas paksa enda, Tuhan, enggo sikap kami guna ngorati kataNdu si jadi renungen kami i bas perpulungen jabu-jabu kami minggu enda. Bereken pengertin man kami, Tuhan, gelah tetap kami ngasup ndalanken kataNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen i bas PJJ-nta minggu enda, mari sioge alu ras-ras, 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10. Siogeken, sibenaken. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, Tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Seh jenda katana. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda erpalasken Kata Dibata si enggo sioge kita ndai, e me kap bangsa pilihen Dibata. Janah temanta enda ikawitken ras Konfesi GBKP bab 9, e me kerna gereja. Kekelengen ni Tuhan, pernah mungkin siendeken ende-enden KAKR, si menceritaken tah pe syairna enda nuriken kerna gereja. Gereja bukanlah gedungnya dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya. Syair lagu enda, kekelengen ni Tuhan, mereken pengertin man banta, maka kam ras aku, kalak si erkiniteken man Tuhan, e me si igelari gereja. Labo gedungna, labo menarana, tapi orang-orang yang ada di dalamnya. Janah i bas kita ngejapken maka kita enda e me kap gereja, enda labo erkiteken metunggungna kita, labo erkiteken kelayakan kita, tapi e pelin-pelin erkiteken pemilihan Tuhan. Seh maka i bas surat Petrus enda ituriken maka gereja, tapi orang-orang yang percaya kepada Kristus adalah bangsa pilihan Dibata, umat pilihan Tuhan. Kata umat pilihan Tuhan, ntah pe bangsa pilihan Dibata, enda merupakan identitas si tuhu-tuhu ncidahken uga mehergana kal kita i adep-adepen Dibata. Ndube kita manusia enda melket. Kita meluat. Perbahanenta perbahanen si la ngena ate Dibata. Geluhta ikuasai oleh dosa. Kita menjadi budak dosa. Tapi erkiteken dareh Yesus me si erbahanca makana kita terkelin, makana kita ndatken keselamaten, enggo ijamini keselamatenta. Ras pe ipilih kita labo erkiteken kebeluhenta, labo erkiteken kepentarenta, labo erkiteken si mehuli si lit i bas kita. Tapi erkiteken pemilihan Tuhan. Sola gratia. Hanya oleh anugerah Tuhan, kita ipilihNa guna jadi sikerajangenNa. E maka i bas ayat 9 kitab 1 Petrus bindu 2 enda ncidahken enda me identitasta, gelahna ula nari kita nungkun-nungkun, gelahna ula nari lanai tetap ukurta kita sebagai gereja yang hidup. Maka katakenna ndai i jenda, "Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih Dibata." Ertina kekelengen ni Tuhan, surat Petrus enda mpegegehi kita. Lit denga kita ragu-ragu dengan status kita, dengan identitas kita, bahkan mungkin kita merasa kita tidak berharga, la meherga siakap kita, berdosa, ras pe la metunggung. Kata enda mpeteguhi kinitekenta. Kata enda netapken ukurta bahwa ini adalah identitas kita, ini adalah status kita. Kita e me kap bangsa pilihen Dibata, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata. La kin kapndu enda sada kebanggaan, sada hal si erbahanca meriah ukurta? Dikune kenca enggo tetap ukurta ngidah ras pe merasakan identitas tah pe statusta enda selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Jenari tentuna ncidahken identitas enda pe harus lit tandana me bage. Sebab bagi kita pe manusia, terlebih-lebih selaku warga negara, Arus ka nge enda lit tanda identitasta. Ku japa pe kita lawes, gelah la terhambat perdalanenta, harus lit identitas, tanda identitasta. Tah KTP, adi keluar negara kita harus lit paspor, la si debanna kerina. Tandana e gua gelahna banci lancar kerina, gelahna banci teridah arah identitasta enda itandai kita ja nari, ras pe uga kin statusta, kewarganegaraanta ras si debanna. Bage me pe kita selaku identitasta umat pilihan Allah, bangsa pilihan Dibata, enda pe harus kang lit tandana. Labo ka berarti kita harus menunjukkan ntah pe mengatakan secara kata-kata, "Hoi, aku bangsa pilihan Dibata, aku anak-anak Dibata." Labo ka e semata-mata yang menjadi tandanya. Tapi ikatakenna ndai i jenda, meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Enda lebe si pertama. Tanda si pertama si harus lit sebagai identitas kita sebagai bangsa pilihan Dibata e mekap, meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Kai kin perbahanen Dibata si mbelin si enggo sigejapken i bas kegeluhenta? Si mbelinna kal e me pengorbanen Yesus me bage. Uga kita iselamatken i bas dosa nari. Enggo ijamini Tuhan keselamatenta. Enggo atan kita i bas kegeluhen si tuhu-tuhu si rasa lalap. E pe perlu siberitaken. Perlu siberitaken. Jenari tentuna kita enda surat Kristus bagi nina Rasul Paulus. Ibaca kalak uga perbahanenta e teroge kalak si deban. Apakah kita mencerminkan perbahanen Dibata i tengah-tengah kegeluhenta ntah lang? Jenari perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin si isaksiken kita e pe pelain-lain i bas kita nggejapkenca berdasarkan pengalamenta masing-masing. Salah sadana e mekap bas masa pandemi enda. La kin kapndu erkiteken perbahanen Dibata si mbelin nge enda, maka tetap denga ibereken Tuhan man banta kesehaten. Tetap denga ipelihara Tuhan, ijagai Tuhan kita, i bas kita melewati masa-masa sulit enda. Sikataken bujur man Tuhan, aminna gia piga-piga lit perpulungenta si terpapar COVID-19 enda. I bas kita ertoto man Tuhan, i bas kita erpengendes man Tuhan, puji Tuhan, kekelengenta sehat kerina. Kekelengenta tetap denga ijagai Tuhan, ipulihken Tuhan ia i bas sakitna nari. Enda kerina la kin kapndu perbahanen Dibata si mbelin? Enda salah sada. Ras pe adi aku secara pribadi kugejapken mbelin kal perkuah ate Dibata enda i bas masa-masa pandemi enda. Ngasup denga kita ersembah man Tuhan. Ngasup denga kita ndalanken kegeluhenta. E kerina, e mekap perbahanen Dibata si mbelin. Ras pe adi ituriken perbahanen Dibata si mbelin e, melala. Lanai terturiken kita perban buena. E maka, marilah sicidahken identitasta e. Identitasta selaku umat pilihan Dibata. Alu ncidahken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. E maka si peduaken, tandana e mekap, meteh maka mbarenda kita lit i bas kegelapen nari, jenari enggo idilo kita ku bas terang si lanai kelanglang ulina. Jadi tandana e mekap hidup di dalam terang Tuhan. Hidup di dalam terang Tuhan bukan lagi menjadi anak-anak gelap, tapi kita sudah menjadi anak-anak terang. Enda me pengertin gereja, me bage gereja, eklesia. Eklesia, orang-orang yang dipanggil dari kegelapan menuju terangnya yang ajaib. Mbarenda kita nggeluh i bas kegelapen, perbahanenta pe perbahanen gelap, perbahanen si la teridah. Tapi genduari kita adalah anak-anak terang. Enggo itarik Tuhan, idilo Tuhan kita. Teridah kerina perbahanenta, tangkas kerina. E maka arus sicidahken sebagai tandana e mekap kita adalah anak-anak terang. Janah si peteluken, e me si terakhir, nai la ietehndu perkuah ate Dibata, Tapi genduari enggo ialokenndu perkuah atena. Tanda si peteluken e me kap enggo sialoken perkuah ate Dibata. Teridah i bas dirinta pribadi lepas pribadi, perkuah ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Keleng ate Tuhan kita senina ras turang. E maka mari sicidahken enda alu tetap menyaksikan perkuah ate Dibata e i tengah-tengah kegeluhenta. E maka melala nge kalak i bas paksa erceda ate pe ia, tetap igejapkenna perkuah ate Dibata. Enda enggo ncidahken tanda tah pe identitasna sebagai bangsa pilihan Dibata. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage tetap sigejapken maka meherga kita i adep-adepen Tuhan, sebab enggo iatankenNa kita guna jadi bangsa pilihen Dibata, jadi gereja si nggeluh i tengah-tengah doni enda. E maka marilah kita sicidahken dage uga kin sebagai gereja yang hidup, sebagai gereja yang betul-betul bersekutu kepada Tuhan. Masa pandemik enda menguji kita, menguji kinitekenta sebagai gereja, sebagai persekutuan orang yang percaya. Piga-piga bulan gerejanta tutup, gedung gerejanta tutup. Tapi gereja la pernah mate. Gereja si tuhu-tuhu la pernah tutup. Bahkan ketika satu gedung gereja tutup, ya, itutup ertina la silakoken kebaktin Minggu i gedung gereja, tapi muncul gereja-gereja yang baru, gereja-gereja bertambah di rumah kita masing-masing. I jabundu, i jabungku. Muncul i je gereja, erkiteken kai? Setiap hari kita menyembah Tuhan. Setiap hari kita beribadah kepada Tuhan. Berarti kan semakin banyak gereja, semakin muncul. E maka ula lit bas pemikirenta, pandemi enda tutup gereja ateta, jenari la kita kebaktian. I rumah pe banci kita kebaktian. I rumah pe banci jadi gereja. Adi tetap kita nembah Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka mari perpulungen si nikelengi Tuhan, tetaplah sicidahken kita bangsa pilihen Tuhan, teridah e tanda-tandana i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende dingen sipedalan persembahen pengataken bujurta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, ikataken kami man baNdu i bas paksa enda reh tangkasna man kami, kerna sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami sebagai bangsa pilihen Dibata. E maka ajari kami tetap ngejapken kami enda meherga i tengah-tengah doni enda. Jenari tetap ajari kami, Tuhan, guna ncidahken tanda-tanda sebagai identitas kami selaku bangsa pilihen Tuhan, anak-anak Dibata, gereja si nggeluh i bas doni enda. Bage pe Tuhan, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, aloken dingen pasu-pasuNdu persembahen enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe pasu-pasu kerinana perpulungenNdu, Tuhan, i ja pa pe ringan i bas paksa enda, pegegehi kami kerina i bas erkiniteken, jenari pengasup kami i bas ndalani kerna kegeluhen kami i tengah-tengah masa pandemi si langa berakhir i bas paksa enda. Bujur Bapa, alokenNdu pertoton ras persembahen kami, si nisehken kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Tuhan tetap si masu-masu kita kerinana. Salam sehat, mejuah-juah man banta kerina.